Hauhkipna la hong sa a tate zong in a za hong ngai hi mah, kum khat ciat a zong Topa in a thak in a thupha pia kim ciat ta hen. Tuni in i zawhsa phatna late piakkhiatnate zong in khempeuh hang in Topa in ama i minthanna le amah tawh kinai zawk semsemna hong pisak ta hen. Tua bek tham in a kal khat sungah mate, i geelnate, i sep i bawlnate zong Topa in hong kithuahpih in, hong makaih in, tuni kal khat sungah mi masa pen in guahzu, meikai le mah tasia mi zah bang mate Topa in hong kaikhawm in, ama thu sungah mate kihel theihna dingin nuntakna hu hong zangsak lai Topa hehpihna i phat hi. Ina tuni zong kho nuam mahmah maw, dena chairman pa pulakna om pawtpawt ina, le ben ina kual ngiungiau le ben nuam mahmah ni. Ahi zong ina i lungsim, i lungtang, i ngaihsutnate pen Topa thu sungah kual ngiungiau ni maw. Mipite i tutna zong sawt ta cihna zong i tuan kei mate. I vekpi ding to ni na Pasian zahtakna tawh maw. Tu, ding zo lote na na tu un la, Pasian kammal ken simna hong nei ning, no na lungsim vua mate. Na na sim ia, projector pan maw tawh ka sak le cih tawh ngen ni. Pasian zahtakna tawh, ding to khawm ni maw. No na lungsim vua na na sim sa mu bang hang hiam cih leh khat vei ciang na lai sa tam i sim luat ciang na i mu khawng, sam te kidim lo thei ciang maw. No na lungsim vua na sim un la na na lungngang khawng leu cin. Dem ciang kigen ciang zong lo a ding mate, a mat dan, a sang dan ahi zong na, ong nuam ding cih maw tua, ding na tua hi. Sisim lam nei ning. Tua ciangin Jacob a dinga a suak Leah tanu Dinah in tua gam nungakte en dingin a paikhia hi. Hit mi Hamor fapa Shekhem pen tua gam ukpa tapa ahi hi. Shekhem in Dinah mu-in ciahpih a luppih in a min daisak hi. Shekhem lungsim in Jacob tanu Dinah ngai lua mahmah a, tua nungaknu itin tua nungaknu a hopih khiankhian hi. Tua ciangin Shekhem in a pa Hamor kiangah, nungaknu ka zi dingin hong pisak in, a ci hi. Tua laitakin Jacob in a tanu Dinah pen Shekhem in a nitsak khit lam a za hi. A pate gamlakah a ganhonte tawh om uh ahih manin a hong ciah kik dong uh Jacob in bangmah gen lo hi. Tua ciangin Jacob hopih dingin Shekhem pa Hamor hong pai hi. Jacob fapate gamlak pan hong ciah uh a, tua thu a za uh hi. Shekhem in Jacob tanu luppih in a zumhuai thu khat Israel-te tungah bawl ahih manin amaute khasia in a heh mahmah uh hi. Hih in kuamah hih dinga kilawm lo thu ahi hi. Hamor in amaute hopih a, ka tapa Shekhem lungsim in na tanu ngai lua mahmah ahih ciangin hehpihna tawh a zi dingin hong pia un. Kote tawh kitenna hong bawl un. Na tanute uh hong pia unla, ko tanute zong la un. Kote tawh hong fehkhawm un. Tua hileh hih gam pen note a suak phah ding hi. Hih gam sungah feng unla sum bawl un. Neih le lam hau un, a ci hi. Tua banah Shekhem in Dinah pa le a sanggamte hopih a, na maipha uh hong musak un. Nong cih bangbang uh kong pia ding hi. Moman ding le letsong ding zong phampi hong ngen lel un. Nong cih bangbang uh kong pia ding hi. Nungaknu bel ka tenpih theih nadingin hong pia un, a ci hi. Shekhem in a sanggamnu uh Dinah ninsak khin ahih manin Jacob tate in Shekhem le a pa Hamor hopih in a kheng uh hi. Amaute kiangah, kote in tua bangin ka hih thei kei uh hi. Kote adingin kawkbanna om ding ahih manin vun at loh mipa kiangah ka sanggamnu uh ka pia thei kei uh hi. Hih thu khat bekah kong thukimpih ding uh hi. Kote tawh na kibat uh kul ding hi. Pasal khempeuh in vun na at loh uh phamawh hi. Vun na at uh leh ka tanute uh kong pia ding uh a, na tanute uh zong ka la ding uh hi. Tua ciangin no tawh kong tengkhawm ding uh a, minam khat i suak ding hi. Ka thugen uh hong ngai loin vun na at kei uh leh ka tanu uh la-in ka ciahpih kik ding uh hi, a ci uh hi. Tua thu in Hamor le Hamor tapa Shekhem a lungdamsak hi. Tangvalpa in Jacob fanu deih ahih manin tua bang ahi pah ding haksa sa lo hi. A pa innkuanpihte khempeuh sangin tangvalpa in pahtak huai zaw hi. Tua ahih manin Hamor le a tapa Shekhem a khuakulh kongpi ah hong pai uh a, khuamite khempeuh kiangah thu genin, hih mite in ei tawh kilem uh hi. I gam sungah tengsak unla sumbawlsak un. I gam pen gol mahmah lai hi. A tanute uh i tenpih dinga, ei tanute zong amaute tawh i tengsak ding hi. Hih mite in eite tawh hong tengkhawm a, minam khat i suah nading hih thu khat bek i thukim ding hi. Eite laka pasal peuhmah in amaute laka pasalte in vun a at mah bangun vun i at kul ding hi. A ganhongte uh a hauhna uh le a neih a lam a ganhing khempeuh uh eite a hong hi lel lo ding ahi hiam? Eite in amaute cih bangbang i thukimpih ding hi. Tua hileh amaute in eite tawh hong tengkhawm ding uh hi, a ci uh hi. Khuapualam kulh kongpi pana pusuak khempeuh in Hamor le a tapa Shekhem thugente hi sa uh hi. Khuapi kulh kongpi pana paikhia pasal khempeuh in vun a at uh hi. A ni thum ni vun atna na a sak laitakun hih thu hong piang hi. Jacob tapate nih Dinah sanggamte ahi Simeon le Levi in a namsaute uh tawi-in khuapi lamah hangtakin hong pai uh a, pasal khempeuh a that uh hi. Amaute in Hamor le a tapa Shekhem zong namsau tawh that uh a, Shekhem inn panin Dinah a kaikhia uh hi. Tua ciangin a sanggamnu uh kininsak ahih manin tua a thah misite kiangah Jacob tate hong pai phei uh a, tua khuapi a busim uh hi. Amaute in khuapi le gam sunga om tuuhonte, a bawngtalte, a late le a neihsa khempeuh a la uh hi. A naupangte le a zite khempeuh amaute in sila in man uh a, inn sunga om khempeuh nangawn bulluh mang uh hi. Tua ciangin Jacob in Simeon le Levi kiangah, hih gama teng Kanaan mite le Periz mite lakah hong kimudahsakin note in kei nong buaisak uh hi. Eite tawm i hih manin amaute kikaikhawm ding uh a, hong do-in hong that ding uh a, kei le ka innkuanpih teng hong kisusia ding hi, a ci hi. Amaute in ka sanggamnu uh numei kizuak bangin a bawl ding uh kilawm ahi hiam, a ci uh hi. Lungdam ei, lian mun tuki mu le. I simkhiat ama kammal i tangtun dingin ah, Topa in ah a thakin thupha piaksak ta hen. Thuzaksakna lai kawm in ah mite kigen gen ngei hi. Ni thum ni sim Bible study om hi cih tua gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah ni li ni sim in ah hun sen maw. Tua zong a pai zote pen hanciam in ah, a diakdiak in ah a khawk dangte ah kihel zo kei zo in ah, ei khawk sung teng a mate a nuai ah zong a khawk khatna khawk nihna cih dan maw, thu kizaknate ah hong kihel ing ah mate, hanciam in ah kihel to ding hiam ci in ah tua gen nuam ing. Ciangin ah tua khit tak ciangin ah kihanthawnna zong lai kawm, kiphawk kisakna lai kawm mate, Mosi in ah a sungpa tungtawn a mate ama i makai sepna idea a piak maw, tua a kizang ei pawlte zong pen kum sim a kiteelna mate, i teel zel, kiseh zel, EBW ten zong zang, khangno ten zong zang, a hang ei pawlpi i teel in a kitamzat nai lo mate. A diakin ah khawk makai ten ci ni maw, ei khawk sunga om ciatciat dam lo ahi zong mate, thupha mawh ahi zong in ah, na khat peuhpeuh pen eima i Vietnam mi Falau ci ni maw, tua dan a i hanciam ding cih tua a thakin ah kiphawksak nuam hang hi. Tua ding mah in zong pen khawk makai mate tua kiseh i ciang, khatvei ciangin ah ko Siante zong kivang den zo lo, kivang den zo lo. A thu khat peuhpeuh pen i kiphawk hak ciang pen mate, ei a makaite bek lo in ah i pawlpi bup a ding a zong pen mate khatvei ciangin ah khat le khat kidotna, kivanna om lo hiam cih zong om thei in a, a tawpna ko siate lutang hong tung thei zen maw. Mimal khat ciat in a tavuan vaipuak nei hiam cih tua zong a thak in a kiphawksak nuam hiam. Tua tungtawn man ah, bangci ding a, i gam hi thupai zia zong le gam lei kiat zia mahmah pen kikham to thei in a, tua bang kawmkal ah, gal le sate zong na munmun ah hong khauh pai semsem, ei mipite in suak taktak a mate, i nuntak theih nading, i sep theih nadingte zong hong kikham toto, haksatna i tuak laitak na tawm bang pen hong kihuh, hong kipanpih ding cih dan i khol lo in a, zanhal deuh khat mahmah bang a, thu hun khat bang pen, gal hong tung pen, galtai pen leng zong pen, galtaite bang, a kum nga maw, a thong kiasak ding cih tua dan a, a mei khawng zong e, hong kawikawi in a, bangbang ahi zong in a, tua bang haksatnate sung mah pan a mate, i suahtak theih nading, tua bang kep theih nading, i nuntaknate mahmah zong i kep ding, tua khit tak ciang in a, i kideihsakna, kilainatna omte tungtawn man zong mate, kei bang in a, a diakdiak in a hi, pawlpi hong siam maw, tua ka tuah khak thu gen ning, a beisa sung pawlpi sungah ka kihelna tungtawn a zong bel zong a tampi tak tua khit maw, a diakdiak in a tua kum li sung khit bang mate, siate zong makaite zong a itna deihsakna tawh hong kigen, hong kihilh ciang in a, a diakdiak ko siate bang, an piakna, ci ni, kha lam an piakna, thapiakna mun ah hong kihel zo lote zong ka hih theihna bang tek bawl, hong hanciam in a, a hang tua na tawm ciang a hong, Pasian thu, ahi zong Pasian thu tawh nuntak ding, Pasian kammal tawh, bangci ding, deihna bang na kalsuan zong hanciam ding ci in a, kong na hawnthawn, kong Lai Siangtho tungtawn ko hi theih tawm nai lo maw, a Lai Siangtho mahmah tawh ahi zong na kong na gen thei zel vua. Ahi zong na, hong kiman, bangci ding a, a zui a om loh tak ciang a hun naite bang pen kei bang na, a mimal ngiat a kong paina mun zong om ciang a, kong pai zawh lohna munte zong, bangci ding a, pawlkhatte Pasian bang a inn mah hong puak ngiat maw. Ciang in a pawlkhatte bang pen phone tawh hong hopih ngiat maw, cih dan in a, i thei le, i haksatna tuakna ahi zong na le, mate na khat peuhpeuh pen Pasian a ding kipiakkhiatna, i sepkhiatna tungtawn a, i thuaknate le pen, i thaman ding na takpi a lian mahmah maw. Ahi zong na, Pasian thu, bangci ding a thupi sak khol lohna, ahi le Pasian pen ei cidamna pia thei ding, thupha hong pia ding Pasian bek a mate, i neih tak ciang a pen Pasian na zong pen na na lungkim khol lo maw. Tua tungtawn man zong, pawlkhatte, mimal i hihna tungtawn a ci ni, bang hang na, biakinn hong kikhawm lo, vai nei maw, dam lohna nei maw cih dan hong mate, kong na dong thei zel vua. A hang a pawlkhat bang, paulap hong kizom ngei bang a mate, kizom tak ciang pen i lungsim nuam lo. A nunung warning dong ah pen bang pen kei bang na hopihna ahi zong a tua na tawm mun pen a paulap ngeina mah hong kina khat tak ciang, tua tungtawn haksatna hong tuak tak ciang pen i lungnuam men lo. Kei bang pen mi dahna haksatna zong a tuak ciang pen tha pia thei nawn lo maw. Ka aw ling ta, ka net lo ta. Ahi zong a tua man bel gen gen thei, gen kholkhol thei maw, kikin khol, a kisin ding thei na ding. Tua hi na, tua tungtawn man zong mate i nuntakna, Pasian i nuntak theih nading le Bible study bang pen kei zong a siampi ka hih lo ka hih theihna tungtawn a bang pen kan hanciamna, nang na man lohnate uh ahi zong mate, tuamtuam na dam lohnate uh zong hong telsiam in maw, tua pen a hi thei mah ding mah hi, ahi zong na, hi thei ding ni ngen a kipiakkhiat loh ciang, a diakdiak in a Bible study lam bang pen kigen tak ciang a pen, nu le pate na khangnote lam bang bek ding a kingaihsun maw, hi lo in a, Solomon zong pen Pasian na pilna na na pia e. Ahi zong a kum hong paito tektek ciang a, a ngaihsut tam, a tuahkhak tam, a simthu tam, tua tungtawn a Pasian thu pen tawh hong kigamlat semsem tak ciang a pen a gam sungah buaina hong piang. In a tua buaina piakna tungtawn a, Pasian in zong mate, thu khat na na phawksak kik veve in a, a nuntakna bei kuan tak ciang a, Pasian lamah hong kihei kik in ahi zong a, a zekai khin ta maw. Tua hi na, a diakdiak U Ham lamte bang zong pen mate, i theih tam, i tuah khak tham, i sin khak tham, tuate ah Solomon kumpi bang, pa bang mate, i puk khak loh nading in ah Pasian kammal zong pen i sin toto ding nak tampi na kitangsam hi, kilampial thei semsem hi ci, tua hong gen nuam hi. Tua tungtawn man zong innkuan sung, i pawlpi sung ahi zong ah mate, buaina pen, kipatkhiatna pen a pualam pan hi khol lo in ah, ei Australia sunga te tungtawn man ah a buaina kipan hi. Pawlpi tawh kisai bang, fangthu sungah bang en leng pen a pualam pan haksat bawlsiatna khauh semsem leh pen, an la siat semsem leh pen, pawlpi sungah kilungtuatna, ki-itna hong khauh in ah, tua tungtawn a pawlpi hong kip semsem in ah, ciang in ah Pasian gam zong hong zai semsem, pawlpi nasepna zong hong khauh pai semsem. Ahi zongin ah pawlpi sungah a pualam pan ahi zong mate buaina a bang ci ding a haksatnate hong do tak ciang pawlpi mite na nuam kisa le ki-awl mah, tua tungtawn a sung lam pan thupi i sak loh ding khat peuh a kithupi sakna i masak ding pen phawk khak in mate kinei nuam, tua tungtawn ah khan nin in ah pawlpi mimal khat peuh tungtawn ah mate na hong sem in ah, pawlpi sungah zong pen buaina hong thei, tua pen pawlpi sung bek cihna lo maw, a kipawlna khat limlim ahi zong in ah, innkuan sung tektek mah ahi zong in ah buaina hong thei hi. Tua tungtawn man ah tuate pen bang hang hiam cih leh pen a dang tampi hang hi lo in ah, tuni i thulu ding in ah kong ten leh, Pasian i thupiakna mate, thinkholna hi ci in ah tua a masa in ah tua kiphawksak nuam leh tua thulu in ah nei nuam ing. Pasian thupiakna thinkholna hi kah in ah buaina mate kisiatna, tua bek tham lo in ah mi tampi takte dona sihna piangsak hi ci in ah tua kigen nuam hang. A beisa Piancilna lian 34na sung kigenna om mah bang in ah, Pasian ah, Jacob hi lunghihmawhna, launa, kihtak mahmah thu in ah, thu tampi takte ah Topa in ah na gualzawhpih in ah, a kihtak mahmah a sanggampa tawh zong hong kilemsak kik, thunuam tak a mate hong kimukhawmsak hi. Ahi zongin ah tua khit tak ciang ah pen Jacob pen Pasian i thupiakna mate, a mun lian a tun dong na na kal suan lo in ah, Hib gam mate tua khuakim teng ah pen hun pawlpi khat sung ah hong na teng hi. Hih Piancil a lian 34na sung i et tak ciang a huampih in ah, i Lai Siangtho simna mah bang in ah pen a tanu Dinah pen hong vakkhia, hong khuadakkhia, tua tungtawn in ah Shechem kumpipa mate Hamor i tapa Shechem in ah zawhthawh thu tawh buanna hong thuak ciang in ah tua thu tungtawn in ah a pa Jacob in ah dai dide hong om maw. Tua khit tak ciang a sanggampate in ah hehna tawh phulak kikna mate, tua mah in ah Pasian thu, Pasian kammal pen galian khat bang a mate hong nekna thute zong a huampih in ah et tak ciang ah a tawpna a tate in ah a pa uh tungah pen zahtakna nei het lo a mate, gamta hihna thute zong a huampih in et tak ciang ah kimu thei hi. Hih tungtawn man ah a thum zaw a mate tua kigen suk ding hi lehang, Pasian thu ahih kei leh Pasian thuciamna gi suksiatna mate thusim lohna hang in ah a piang buaina thute hong lahkhiatna ahi zongin ah, Kanaan mite tawh kipawlkhopna bawl nading i a lauhuaina cih ahi zongin ah, tua khit tak ciang in ah mawhna hi kah, bang mawhna hiam cih leh, kibuan, tua mawhna hi kah, tua in ah bang hiam cih leh, zawhthawh thu tawh kibuanna ahi zongin ah, ciang a mawhna hang man ah mate buan thuakna, a kibawlsiat thuaknate ahi zongin ah, ciang a khemna zatna ahi zongin ah, thulakna, thukikna cihte ahi zongin ah, na kihel hi. Tua khit tak ciang in ah a huampih in et tak ciang in ah Jacob te innkuan sungah mate kitutuah lohna thute pen kician takin ah hih a lian 34na na hong lakkhia hi. Tua ahi hi zongin ah Pasian i hehpihna pen amah a um mite hi suan le khakte tungah bangci in ah hong kilangkhia cih thute zong a kimu thei hi. A hang in ah, tuate sungah Jacob i fapate in ah mate a sia in ah hong gamta phial mah ta se leh Pasian in ah mate Pasian in ah a thuciam piak mipa in suan le khakte tungah pen a hehpihna na na lak veve in ah, amaute teng na na kalsuanpih veve hi ci-in ah tua teng thum a piak maw, tua kigen nuam hi hang. A neu khatna pan lina hong piak i tak ciangin ah, a siangthona mate, a kinitsakna, a kei le a kisuksiatna thu kimu thei hi. Hih a neu khat pan lina sungah thu thumpi nih kimu thei in ah, bang hiam cih leh leitung tawh kipawlkhopna, leitung tawh kinai taka tenkhopna hi mate, a lauhuaina le Pasian thuciamna phalsakna maw, tua thute kimu thei hi. A khatna thu sungah bang kimu thei hiam cih leh, Daina in ah mate, amau hi tenna kim mate, hih gam sunga mite tawh kimeltheih nadingin ah, hong paikhiatna, hong gamtatkhiatna tungtawn ahi zongin ah, Kanaan mite tawh ahi zong mate, kilawmtatna a neihkhop nading uh tua pen a lauhuaina a omna zia thute hong genkhia hi. Hih takah Daina pen inn pan a paikhia pusuak cih tak ciangin pen a vakkhia mawkmawk mate, nitak a zong sun a zong a lamsiau a vakkhia cihna hi lo in ah, a nu a pate a sanggamte hi theih loh kal a mate a pai simkhia, a vak simkhia hi ci-in ah tua i theih ding. Tua khit tak ciangin ah a nihna ah, Pasian thuciamna phalsakna cih tak ciangin ah, Shekhem in ah Daina pen a nitsakna in ah, amah hi gamtatna zia tungtawn in ah bang lak hi hiam cih leh Pasian um lo mite hi nuntak zia pen, ahih kei leh Pasian thu a thudon lo mite hi nuntak zia pen bangzah ta kisam mahmah hiam cih hong lakkhia bek tham lo in ah, Shekhem hi gamtat zia in ah mihing khat hi gi mate, a thupi sim lohna khat pen hong lakkhia hi ci-in ah tua khatna gen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah nihna, a neu 5 pan a 12na tungtawn bang kimu thei hiam cih leh, Pasian thuciamna nei innkuante hi kalsuan zia, nuntak zia, a man lohna, a dik lohna thu hong genkhiatna kimu thei hi. Tua sungah zong thupi mahmah thu nih kimu thei in ah, khatna in ah bang hiam cih leh sepkhiatna om lo makaihna. A nihna ah, manphatna, kithupi sim lohna maw, tua kimu thei hi. Jacob a khatna ah, sepkhiatna om lo makaihna. Jacob i cih pen a innkuan sungah makaipi khat hi maw. Ahi zongin a kipat cil pan kipat in ah a makaih dinmun ah pen, na dinmun ah, position ah pen tavuan la vet lo maw, sem kei vet lo. Tua banah a tanu pen bang zawh thu tawh kibuansak ciang, kibawlsiatsak, kinitsak tak ciang na zong pen kampau het lo a dai dide a na na om hi. Tua khit tak ciang nihna, manphatna mate, tua tawh kisai Shekhem in ah ama hi mawhna pan a mate, a kisik kik nading sangin ah, ama hi mihing nopsak nading lel le kipawlna mate, a om theih nading lel nitna tawh pen Daina maw, venpih dingin ah, geelna le lunggulhna na nei hi. Hih takah i phawk theih dingin ah, leitung level mate, business le lengai forma te hi ngaihsut paizia tawh a kibang maw. Tulam cing tam nang kina nidang mate sipuai tamate bang le amau hi sipuai tama lengai tamate zong amau hi panmun a zong sep le bawlte zong ah a picin semsem theih nading a zong a hau le hau tanu tapate kigawm tua mate, fuadan a kiki, tua tungtawn mah in zong hi, a Shekhem te lam pan hi ta leh, Jacob te lam innkuan lam pan ahi zong a met nading ciang tawh, leitung mitsuan in ah mate, lunggulhna tawh pen geelna neihna un ah, mihing khat hi nuntakna manphatna pen mate, a thupi sim lohna a suksiatna thu kigen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah neu 13 pan a 17na ciang et tak ciangin ah, Pasian thuciamna a siangtho te pen mate, dik lo tak, man lo taka a zatna thu kimu thei hi. Tua in ah a bang hiam cih leh Pasian in ah Abraham tawh kikamciamna om mah bang pen ama hi suan le khakte pen mate, kizopna zong na a neih suak theih nading uh zong na vun atna tawh pen kiciamna na nei hi. Tua tungtawn man hih kiciamna pen Daina i sanggam Fegeli mate Simon le Levi na a pulak kik theih nading uh, a sanggamnu a nitsakna tungtawn mate amaute tungah a thuh kik theih nading uh in ah a tangzang takin ah na zangkhial hi. Tuni in ah ei piangthak saten zong Pasian kammal pen mate eima hi theihna bang in ah a leitung nuntakna i pulak theih nading, i thuh kik theih nading ah zong i zatkhiat khak loh ding in ah hih in ah eite hong vau hi, warning hong pia hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah a lina a neu 18 pan a 19na hopih khit tak ciangin ah mihingte hi thu lakna hi gah thu kimu thei hi. Bang hangin ah phu la mate, tua phu lakna thuhkikna in ah bang hong gah khia hiam cih leh, tua sungah thu nih na kimu thei in ah khatna, hehna ki-uk zawh lohna tungtawn a mate hong piang. Sawltak Paul in zong mate lai khatna sungah genna om mah bangin ah i hehnate pen mi tumsak lo ding ci zong mate tua hong genna ahi zongin ah Daina i sanggam teng pen a hehnate uh pen mi na tumsak mate, amau le amau ki-uk zawh lohna tungtawn ah Sikhem khua bukpi in ah, sorry, Hit gam ah mate om pasal khempeuh in ah thahna mate hong thuak lo hi. Tua banah hih dan a hong pian theih nading in ah mate leitung nate lunggulhna tawh hong semkhia ahihna thu kimu thei hi. A pasalte, pasal a ci khempeuh pen a thah lut khit banah pen bang hiam cih leh tua khua sungah mate ei le lam gante zong i Lai Siangtho sim dan mah bang pen hong bulh khin uh hi. Tua bek tham lo in ah a tangekte uh ahi zongin ah a zite uh ahi zongin ah a sakhal in ah hong man uh hi. Hih pen mihingte hi pulakna hi kah maw. Tua khit tak ciangin ah neu 30 pan a 31na ciang i et tak ciangin ah thutanna le hehpihna kikal a om haksatna mate. Tua in ah bang hiam cih leh launa. Jacob i a tapate in ah mate Pasian deihna tawh kituak lo, a pa i phalna om lo, gamtatna tawh gamtat khak uh tak ciangin ah pen Jacob i lungsim khat hong lunghimawh ta. Amau lah mimal tawm uh ahih ciangin ah a kim a pam a, hih Kanaan gam sungah om khua khempeuh, gam khempeuh in ah amaute hong sim khak ding, a innkuanpihte pen hong susiat khak ding pen hong lunghimawh le launa lianpi hong nei hi. Tua khit tak ciangin ah hih dante hong piang theih nadingin ah amaute innkuan sung mahmah pan ah buaina pen mate tua hong kipankhia hi. Tua in ah bang hiam cih leh Jacob i a tapate in ah a pa uh thudotna mate, a pa uh i thu ah pen thudotna a neih lohna thu kimu thei hi. Tua tungtawn mah in ah Pasian i thuneihna le hehpihna in ah amaute i mawhna om phial mah ta se leh, ama i thuciamna a tangtun theih nadingin ah Pasian in ah ama i kamciam mite i nuntakna pen a suahtak theih nading thu khat ah pen na kipsak veve hi. Ahihna thu zong pen kimu thei hi. Hih thute tungtawn mah in ah mate a diakdiakin ah Sikhem in ah Daina a buanna a dahhuai thu sungah Daina i a sanggam pasalte in ah mate khemna zangin ah gamtatna tawh thu a lakna thu kigenna tungtawn in ah i theihkhinna. Hih in ah mate leitung ngeinate tawh kithutuahna hi mate, lauhuaina thute hong musak, hong phawk kiksak a, tua tungtawn eite pilvanna i neih ding maw. A beisa in ah makaite i geelna zong pen, khangno makaite zong pen hoih peuhmah maw. Tua ei kim a om pawlpi mite mate ki fellowship na ZCYF ding mate tua pen tawlkhat sungah kinei in ah amau hi kimna, amau hi geelna maw, vaihawm makai masate hi hoih mahmah. Ahi zongah pen i pawlpi upa a sem laite zong in ah, a sem masate lai zong in ah hoih a sak lohna uh zong a tampi tak om maw. In ah Kei bang zong a ngimna, a deihna limlim bang kei bang zong pen kei tungah bangci ding a, hong kisuahkhiat ciang bang pen a dawng lele, dawng lele te maw. Ina, khatvei ei pawl khangno khat a kikhopna siate khat ina, pawlpi le a mi bel hong gen kei ning na. Tua kipawlna hi ngimna dante thu hong zang lo ina, a bangci ding a, amau hi pawlpi upna doctrine khat hong gen tak ciang, aw, hi dan ahi ve maw cih khat ka lungsim khat mate, tua ina bangci ding a khua hong phawksak e. Ina, hih tungtawn a kigen nopna na, pawlpi ci zong mate ei bang, EBC ciang a pen, a pawlpi dangdang i upna tawh kibang lo mate, tuate tawh pen ki-fellowship-na, kipawlkhopna cihte zong pen a neih huai lohna. Ahi hang leitungah om lai i hihna tungtawn pen i om omna, i sembawlna, i sumzonna, i sangkahnate zong pen i khuavak i tangkhiatsak theih ding mate, i limpha i lakkhiatsak theih ding pen tua naktak in kitangsamna. Ahi zongin ah pen i ngaihsut ding ahi tungtawn ah, leitungah om lai hi ta hang cin ah kipawlna tuamtuam ahi zongin ah pawlpi dang tuamtuamte tawh zong pen tua dan a i neih khak loh ding mate tua a lauhuaina ding ciang zong kigen suk lai hi na, tua ding man zong Pasian ah, Enok pen leitung tawh pen kithuah khawmsak nuam lo ahih manin ah hingtang man na lak hi a. Tua bek tham lo in ah leitung pen ninsa lo ta ahih manin ah, Noah te innkuan bek pen na na suaktasak ci dan. Tua khit tak ciangin ah bang piang to lai hiam cih leh leitung tawh a tuam vilvel a mate ama ding zat theih ding ah Pasian ah Abraham pen a nuam mahmah khuapi panin ah na na samkhia. Tua tungtawn ah hong pai toto, hong pai toto in ah a tapa Jesu Khazih tungtawn ah mate leitung tawh tuam hong ngiat ding ah mate, eite pen hong tuamsakte hi cih zong hih tungtawn ah a thak in ah kiphawksak nuam hi a. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh i gelna ah pen i pilvang ding, tua pilna pen Pasian tungah ngiatngiat ding zong nakpi takin kitangsam hi. Tua tungtawn man zong, hih tua banah mate, hih Piancilna lian 34 sung tungtawn man ah, nu le pate na mate, fate nakpi takin thuhilh in ah i makaih ding kitangsapna hi zongin ah, i nuntakna mimal khat ciat nuntakna kisam mahmah hi, kikep kidek lohna tawh mate, ci le sa lunggulhnate pan kikep ding ahi zongin ah, kikep ki-uk zawh lohna tawh pen i hehnate bang hiam mate, i gamtat khiat, i pau khiat khak loh ding ahi zongin ah, ciang ah khemna zatnate na mate, i zatna tungtawn ah Pasian kammal kipalsat thei bek tham in ah siatna lianpi hong piangto thei hi. Tua tungtawn ah buaina lianpi hong om toto in ah, tua tungtawn mate i khut, i khe pen ah na hong gam pakhialsak thei hi ci-in ah tua teng kigen beh nuam hi a. Hih a lian 34 pan i sin theih ding in ah khatna kilemna hi lauhuaina mate, a dena zong tampi tak gen khin hang in ah, Jacob innkuante in ah Kanaan mite tawh pen mate a kikhenkhiat ding sangin ah amaute tawh kipawl ding mate, nasep khop ding, kinai taka pen khop ding pen a na teelna in ah, leitung nuntak zia zuihna piangsak ahih manin ah tua tungtawn in ah mate, khuahsiatna pen na na tuak uh hi ci-in ah tua kigen nuam hi a. Tua khit tak ciangin ah, ci le sa deihna tungtawn in ah ngahkhiat ding thaman, Shekhem i gamtatna zia in ah, kikepna om lo nuntakna mate tua hong lakkhia. Tua sungah mimal khat hi gi mate, thusim lohna tawh pen lunggulhna ciangin ah midang khat tungah pen zawhthawh thu tawh gamtatna bek hi lo in ah, hih bangah a gamtatna in ah Pasian i thupitna nangawn pen mate a langpanna tua hong musak hi. Tua i gah in ah thaman a bang hiam cih leh amau gam sungah pasal khempeuh in ah thahna pen thuak bek tham lo in ah, neih a langte khempeuh, a ziatate khempeuh zong pen sal a matna na na thuak kha lai hi. Tua khit tak ciangin ah, pulak nading ah pen a zuautatna zatna thu. Simon le Levi in ah mate, a sanggamnu tungah pen siat kigamtatna, zawhthawh thu tawh kibawlsiatnate hangin ah thu lak kik ding pen amau lungsim sungah pen na kipkip ta hi. Tua tungtawn mah in ah Pasian kamciamna hong na zang in ah tua in ah a bang hiam cih leh, vut a at kei vua leh pen mate, amaute tawh kiteng khawm thei lo ding, a sanggamnu pen amau thei lo ding cihna zong in ah, tua Pasian kammal pen mate, Pasian thuciamna pen na fangzang zat hi. Tua tungtawn in ah zuau hong khem, hong gam fangkhia in ah, tua dan a hong gamtat a pulak theih nading a gen nopna bulpi in ah midang khat tungah pulak theih nading in ah Pasian kammal, Pasian thu, Pasian thuciamna pen tangzang takin mate, ol lo takin ah hong zangkhia uh hi ci in ah tua kigen nuam hi a. Tua ahih manin ah hih tungtawn ah i sin theih ding in ah Pasian kammal pen tangzang zat kha khet loh ding ci in ah hih tungtawn i sin theih ding kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah kha lamah pen kimakaih ding nakpi takin kitangsam hi. Kigen theih zelna om mah banga pen pawlkhatte zong hong na theitel mahmah, inn pan ahi zongin ah pen mate, innkuan sung zi le tate, tu le tate zongin ah Pasian thu tawh na makaih uh a mate, tua bek tham lo in ah no mimal ngiat a zong pen Lai Siangtho sim devotion na la uh a pen a nak takpi in ah lungdam le angtan mahmah hi. Ahi zong pen a tamzaw in pen tua dan a kihih zo lo maw. Ciangin ah zong khatvei ciangin ah ei kivakna om lo le kei bang pen, kei sepna nuntakna khat tawh ka lahkhiat sim loh pen ka tua pau ci ding hiam. Tua dan a guidance khawngsang maw, tua dan kivak khol lo. Ahi zongin ah pen kei theihna sung tawh pen hanciam e maw. In ah tua in ah, tua dan a i hanciamna tawm zong pen i tate na tawm in ah i a nia cit khat, i honna khat pen hong zuih nopna uh pen i lungdam mahmah napi in ah, i zawh nai lohna khat pen hong tuk khu lianlian na uh zong pen khatvei ciangin ah buainapi ci ding hiam, vangikpi khat hong suak maw. Ahi zongin ah ka gen theih zel mah pen mihing khat nuntakna i tak ciang pen a hoih a gamtatnate pen mate, i mual le teng tua pen i cin pah ding, zui pah ding. Ciangin a hoih lo gamtat kampaunate i up le, i muh khak le pen tua pen i pilh theih ding, tua pen i nuntakna pen nak takpi in ah kitangsam mahmah hi a. A diakdiak in ah ei mimal khat ciat in ah i nuntakna pen mate, a diakdiak in ah innkuan sungah zong mate, nu le pate zong, ute nen zong in ah Pasian thu sung limlim ah i makaih ding, kalsuanpih theih ding nak takpi in ah kitangsam hi. I Lai Siangtho simna i tak ciangin ah tu ciang dong bangmah Jacob in ah pen makai dinmun a omna pen a dai dide a om ahihna thu kimu thei hi. Tua sung mah in ah i tua sungah pen kilem lohna cih thu hangin ah thuneng no khat pan ah hong golto semsem in ah, a tawpna bang hong piang hiam cih leh mi tampi tak kithah lupna ding dongah pen hong piangkhia hi. Hih in ah Jacob nuntakna pan i sin theih ding ahi zong mate, thu tampi hong musak hi. Innkuan sungah a kibang a it ding kim lai it lo mate, a pasal, a tate pen it ding mah a kibang a it lo. Tua khit tak ciangin ah Pasian i deihna pen bangci dan hiam cih ahi zong pen a tate tungah hilhna om khol lo ahihna tungtawn in ah a thu hong golto tektek, hong golto tektek. Dai dide a omna zong pen mate, Simon le Levi bang na na thei lo. A sanggamnu pen hih zah tak kilinsak, kibawlsia. A pa pen kam khat zong pau lo dai dide a om. Na na theihtel lo ahih manin ah tua tungtawn mah in ah Simon le Levi te lungtang sungah zong pen a pa tungah zahtak nading, thuman nading cih limlim pen om nawn lo hi maw. Ahi zongah a na nunglam ciangin ah thu hong phawk kik un ah, a pa i hamsiatna pen thuak kha hi mah ta se leh, a nunglamah Pasian nasemte a bawlpihna tungtawn in ah, Levi liante bang pen Pasian nasempih ding a maw, tua na tel ding a tua kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah zuau khemna i thunung maw, tua bang kimu thei hiam cih leh, Daina sanggamte in ah Sekem minam bup pen mate, tua a awk nading ah zuau khemna zatna hangin ah mate, a a kibawl pah kik thei nawn lo ding mate, kisiatna hong pianna thu hong lakkhia hi. Tua ahih manin ah, zuaukhemna a cih pen khat vei ciangin ah, tamzang taka kizang theihna, a nungbu ding pen mate ki-awlmawh lo kha theihna, tua i nuntakna kidop thei ding nak takpi in ah kigen nuam hi a. Zuaukhemna i cih tak ciangin ah pen dena i gen mate, i paulak zunzunna cihte zong a direct a mi va khem ziau cihna bek hi lo hi cih zong tua kiphawksak nuam hi a. Phuhphuh, i nuntakna, i nuntakpih ding in ah, khatna ah i lungtang kepbit ding nak takpi in ah kitangsam hi. Ei Khristiante pen dena i genna mah bangin ah, leitungah mate a teng lai hi mah lehang leitung tawh a kikhenkhial mite ci-in ah kiciaptehna hangin ah, kha lam tawh kisai ah mate pilvang taka i om ding le, leitung thute ah pen kitulmawh se den kei se lo a mate, i nuntak ding maw, tua pen phawksak nuam hi ci-in ah tua kigen nuam hi a. Tua khit tak ciangin ah, ei pawlpi sung makaite, siate zong innkuan sungah, nu le pate ne zong in ah naupangte kha lam nuntakna zia dingah pen hoih taka i pattah a mate, tua i kalsuanpih ding, sinsak ding nak takpi in ah kitangsam hi. Tuate sungah pen, nu le pate in ah, Pasian i deihna in ah bang hiam, Pasian i deihna, ngeina kepcing ding in ah bang thute hiam. Ahi zongin ah Pasian bangci dan a thupi sin ding, bangci dan a masa pen a koih ding ci ahi zong mate, Pasian tawh a cidam a hoih nuntakna tawh bangci dan a nungta theihna, Pasian tawh mantaka bangci dan a mate a kizom thei ding ci-in ah, a thupi te pen i hih a mate tua i makaih ding, i sinsak ding nak takpi in ah kitangsam hi. Tua khit tak ciangin ah thumna ah, eima hi lungsim phutkhakna khat peuh limlim tawh pen phuhkikna mate pulakna i nei het lo ding nak takpi in ah kitangsam hi. I gen theih zia lo mah bangin ah, Lai Siangtho sungah pulakna i cih pen Pasian i ngaihsut hi maw. Tua tungtawn mah in ah, pulakna tawh pen i gamtatna ding sangin Pasian ah pen, Pasian thukhen nadingah pen lungmuanna nei a Pasian tungah i ap ding nak takpi in ah kitangsam hi. Tua ahih manin ah i nuntakna ah pen mate a sia tawh hong kisem, hong kibawlnate pen, a sia tawh thukikna i neih lo ding, thukikna i neih leh ei zong pen amaute sangin a sia huai zaw a gamtate in ah Pasian in ah hong mu ding in ah amaute sangin ah mate a zah tampi in ah dan hong pia zaw ding hi ci-in ah tua i tungtawn ah nuntakpih ding le sin thei ding tua kigen nuam hi a. Tua khit tak ciangin ah, kha lam thute zong ah, Pasian kammal ahi zong, Pasian thute zong mate, eima hi sung met nading, ahih kei leh mi khat peuh i thuzawh nading ahi zong ah, midang khat peuh khemna i zat nading ahi zong ah, cimah hun a hi bang a mate, i zat ngei het loh ding ci-in ah zong tua kiphawksak phapha nuam hi a. Tua khit tak ciangin ah i nunghei theih lai kisik kik hun a om lai mate, tua pen i kisik kik a, nunghei a Topa deihna lampi ah kalsuan theih ding nak takpi kitangsam ahih manin ah, i nunghei theih ding nak takpi in ah kihanthawn nuam hi a. Jacob le a tapate i khiatnate pen om mah ta se Pasian in ah amaute ama lamah a kihei kik theih nading in ah Pasian in ah hun pha na pia thei lai hi. Hih thute in ah Pasian kiangah mate kilehkik theih nading lampi sial ahihna, i khialhna lianpite khit nangawn ah pen kisik kikna tungtawn ah i nuntaknate kithak suak kik thei hi ci-in ah, tua kigen nuam hi a. Tua khit tak ciangin ah, thukhupna ah, bang kigen nuam lai hiam cih leh khatna, Pasian in ah Jacob pen Bethel ah a pai ding in ah sawl hi. Ahi zongin ah Lot mah bangin ah mate, hih khuapi khat kiangah pen hong teng hithiat hi. Tua tungtawn in ah, a tanu Dinah in ah Hit mite tawh pen kilawmtatna mate a neih nading in ah hong kalsuan khia hi. Hi in ah Jacob in ah a innkuan sung a tate encik zo lo ahihna hong musak hi. A nung ciangin ah Hit mi kumpipa tapa Sekhem in ah amah pen zawhkhawh thu tawh hong na luppih tak ciangin ah Dinah in ah pen hih mun ah ama hi mate, innkuanpihte hi khempitna a ngah nawn lohna thu pen hong lakkhia hi. Hih tungtawn ah ei nu le pate na mate, i tate migilote ahih kei leh mate, tate hi khentatna hoih lo te pan ah i ven theih nading gi pen a hun lam ah mate i bawl theih ding ah Pasian hi huan hong piakna thu hong lakkhia hi. Tua khit tak ciangin ah a nihna Dinah in ah zawhkhawh thu tawh buanna a thuakna hangin ah a pa hi Jacob hehna pen hong kilang khia lo hi. A hangin ah Dinah i cih pen mate Jacob hi a it loh a zi ahi mate, Leah hi fanu hi. Jacob in ah a innkuan sungah om a tate deidanna tawh pen hong khamta khia hi. Hih in ah Jacob in ah a innkuan sung kimakaihna thu ah mate, a pepna thu, a thupi sim lohna thu pen hong musak hi. Hih thu tawh kisai mate, Dinah i tate gel ahi Simon and Levi in ah na na tel lua, a pa hi gamtat zia, lungsim puak zia pen na na thei tel lua ahih manin ah nak heh mahmah le hong thangpai mahmah ahih manin ah pulak nading ngaihsutna, khentatna, gelna hong nei uh hi. Hih tungtawn ah Pasian in ah tate tungah kibang a mate, it ding le i thupi sim theih nading in ah Jacob nuntakna tungtawn ah hong lakkhia hi. Tua khit tak ciang a thumna, Sekhem pa Hamor in ah a tapa khepna bawlphat nading ah mate thu hong gel, hong vaihawm in ah mate, amau innkuanpih nihte pen kizopna hong neih nading hong hanciam hi. Tua tungtawn mah zong Jacob in ah pen mate buaina a om sese sang ahi zongin ah amah hi leitung mitmuhna meh nading hon khat zong a muhna ciang khat zong om kha ding hi. Jacob in ah thukimpihna om nei hi. Ahi zong pen a kipat ciangin ah a pu Abraham a sapkhiatna a hang a thu Jacob in ah pen na na thei tel le na na thudon khai leh pen hih bang thukimna pen om nei lo kha ding hi. Hih tungtawn mah ah hih dan a a gamtatna in ah eite bang lakkhia hiam cih leh, Pasian i thukham tawh, Pasian i ngeina tawh pen Jacob i ngaihsutna lungsim puak zia pen a kalsuanna thu hong genna, hong theihsakna in ah amah zong upna i pate sung lakah mate khat ahih bang in ah ama gamtat bang a gamta pah ding ci hi lo in ah ama hi a ne chetna pen mate eite in ah i pelh tuakte pen i pelh theih nading tua hong sinsak nuam, hong lakkhia nuam hi ci-in ah tua kigen nuam hi hang. Tua tungtawn mah zong nu le pate in ah leitung tawh kikhenkhiat dan ding mate, amau hi nuntakna etteh theih nading ah tate tungah sinsak ding Pasian in ah hong lakkhia hi ci-in ah tua a thakin kiphawksak nuam hi hang. Tuni ciang dong mah mate ei Christian faith sungah bang pen nu le pa tampi takte in ah tate pen Pasian thu sungah ding in ah kalsuan ding sangin ah leitung tawh kipawlkhop nading lamah pen kimakaih zaw, kilamlak den zaw hi a. Tua ahih manin ah tuni in ah a thakin ah kiphawk thei in ah Pasian deihna lampi ah tate i makaih ding ci-in ah tua a thakin ah kihanthawn nuam hi a. A hang in ah zong ka gen theih zel mah bang pen Pasian deihna lampi ah pen a tung kipat lam pen na baih lo hi, haksatna vive hi maw. Ahi zong pen a nung ciang pen a tawntung nopna tawh om hi ding hi. Leitung tawh kipawlkhopna pen a tung lam pen a nop mahmah tawh kipat hang pen a nung ciang ah pen bangci ding hi a, tawntung kahna, hagawina zong na haksatna sungah kitung thei ding hi ci-in ah tua kigen a pha nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah a A lina, Jacob fapate mate Pasian thuciamna, a zatna vunatna pen mate, a tangzang zatna uh ah, bangci a tangzang takin na zang in ah, Shekhem mite pen a thahat loh laitak mate, bangmah a tat theih loh laitak uh a vo theih nading, a thah theih nading na gelna na zang uh hi. Tua ahih manin ah, hih tungtawn ah i tel theih ding na, nu le pate na, i tate pen Pasian min a gensiat loh nading uh ahi zongin ah, ama ding na fe, bangci ding a, fe siangtho a pan theih nading uh pen, nu le pate na tate i sinsak ding genna kimu thei hi. Tua khit tak ciang na ngana, Shekhem pasalte mate, bangci ding hiam, a dam loh laitak, a haksat laitak in ah, Dinah hi sanggam pasalte hi. Simeon le Levi te na, Shekhem a met om pasal khempeuh thah ding na a gelkholhna na, Pasian mite khat lipna mate, na gilo pen, Pasian thuciamna ngah mi hi napi na, na gilo, lungsim gilo tawh hong gamtat khiatna, hong lakkhia hi. Tua ahih manin ah, nu le pate na mate, tate tungah i galte zong na i it theih ding, midangte tungah mawhmaisakna pen mate tua a neih theih nading uh pen na takpi na i it theih ding na takpi na kitangsan hi. Tua khit tak ciang a gukna ah, hih thupiangte mate, buaina tuamtuam thupiangte a om khit tak ciang ah, Jacob in ah, amah guak in ah mate thu hong ngaihsun ah, thu hong lungngai na om in ah, a tate i gamtat zia hang na midangte na amah a huat ding pen hong lungkham mahmah hi. Hih panin ah, i sin theih ding na nu le pate na mate, ei le ei i hanhan i phunphun sang na, ei mimal mahmah ngen zong Pasian i deihna lampi na, bang hiam ci i sin theih ding tua, a nak takpi na, hong sinsakna thak ding na kimu thei hi. A nunung pen a tawpna le sagihna, Simeon le Levi le mate, Jacob tungah pen nak takpi na heh in ah, amaute hi gamtatna uh zong pen kisik kik lo hi. Hih pan na thupi mahmah na bang hiam cih leh nu le pate na tate pen kihtak ding sang in ah, tate na nu le pate bangci dan a zahtak ding cih leh nu le pate zong tate hi zahtak theih ding na thupi sim theih ding a mate, i om theih ding a zong na thu vampi hong sinsak hi. Tua ahih manin ah i gen nopna bulpi na Pasian hi thupiakna pan a i din khawlkhawlna mun pan a Pasian in a tate pen mate hong thuhilhna sakkikna na haksatna buaina tawh pen, Pasian na hong sam kha thei ding hi. Tuni na a thak in ah mate kingaihsun na leitung na bangmah lungnopna lungkimna zong pen bangmah hong pia thei lo hi. Jacob in ah, leitung ah pen mate, Pasian thupiakna sang a tua kim ah pen teng hi ciang leh pen a nopna ngah dingin zong pen kingaihsun khai ding na zong om ding hi. Ahi zong na, nopsakna pia lo bek tham lo, innkuan sung bek tham lo na, amau innkuan na haksatna puah theih nading zahkhop na mate lungkhamna lungbawlna na tawng pen hong thuak kha hi. Hih pen, Pasian thupiakna pan dinkhawlna hi ka hi. Tua ahih manin ah hih dan na eite na tuak khak loh nading na i nuntaknate a thakin Topa sungah ki-ap in ah Topa thupiakna pen, a mong i tut dong na kalsuan toto ding hiam cih, tu zingsang na tua teng tawh kihanthawn le tha kipia hi ni. I genna hoih sim in Topa na kong thupha pia ta hen. Ina tuna.